Coba dengarkan suaranya, ada yang aneh guys. Tidak seperti suara motor pada umumnya. Mari langsung kita bongkar biar ketahuan penyakitnya ya teman-teman. Oke, saksikan. Kita mulai membongkar dulu biar ketahuan apa sih penyebab bunyi aneh itu. Bunyinya melebihi dari bunyi setan guys, ngeri banget guys. Oke, ternyata magnetnya masih bening ya guys. Motor masih mantap ini sebenarnya. Motor Repo Lancip masih panas guys. Kita gunakan kain lap dulu atau si gundal kalau di kampung kaya bahasanya. Coba kita coba starter, nggak kuat guys, nyendat. Oke, langsung kita bongkar magnetnya dulu. Apa ada di dalam? Apa hewan liar kali ada di dalam ya guys ya. Kita bongkar. Kata bapaknya jarang servis motor pada bulukan, apalagi karbunya kotor banget. Kata bapaknya kita sekalian beresin apa yang kurang-kurang teman-teman. Oke, kita makin semangat mengerjakan motor ini teman-teman. Kata si bapak yang punya motor, apa yang kurang beresin om. Oke siap pak, langsung kita menjawab dengan semangat. Kita membongkar magnetnya dulu guys. Apa ada di balik magnet yang tersembunyi guys. Suaranya ngeri banget guys. Oke, kita lihat dulu. Kita gunakan tracker pembuka magnet ya guys. Pembuka magnet tracker khusus teman-teman. Oke, gunakan impact dan muter. Nah ini masalahnya yang panah merah guys. Itu gear starter yang besar, kelahar bambunya udah goblak ya teman-teman. Goblak, jadi gara-gara serat dia miring, nyala ketarik sama magnet lagi, jadinya bunyinya kayak tadi. Oke teman-teman, itu penyebabnya ya, penyebab pertama ya. Ini yang lain-lain tambahan, kata si bapaknya apa yang kurang beres diberesin aja om katanya. Oke, ini kita beresin, kita tawarin si bapak ganti rantai keteng atau kamprat. Dia mau, nggak apa-apa om, ganti aja katanya. Oke, kita laksanakan. Terima kasih teman-teman udah menyaksikan. Like, share, subscribe ya teman-teman.